thumbnail ma kham Waisapano oba haike Maharaja Airport sini Tripura salo kono sumnogoi mainako beba tinini salo 16 January 2023 salo ke tamni baga asak sini Tripura salo kono ora sak kutum majak aw belen hambai ninja singman aw belen nangkong man singmang sini bubagarani bisintu sing je samung khai tong tabuk tai beskango je khai dai tinango je khai am bebon kaisa live ma ngi toron tam nimba dok saimano sini laitane segango sing je asta borok kuthong lai abo kaisa live ma kha aro kabang ma borok kuthum ka wansung man sel khaka man sel kabang tini ba hainai sing bubagarani lam soginai no kameno bubagarani sa khaimene bai bo phatar hawa ke thangjak hainu sal kedman yagoro bubagara sini hawa ke pritongo tai tini khumulungo kaisa sini TWF de kaisa kuthum laimung tongo lukuthum bana tongo a lukuthum pana on bagino tini bubagara sini haw phaitongo hanbai sing tini sing wansuga sin Tripura mota tai YTF rok sing hohom dolong ke 3000 ni slebo kabang kuk bike sing o Maharaja Bibekon airport ni simi sing bubagara lam soginai sing yang tiges ni lama boto ke sing slogan lewine sing khumulung thangnai